Tassa massakkut ullormut unammisussat kingulliit angutit nuukkannanniuttut 20.39 ukiullit piareersaleruttorput. Maqittarlugu parrutissallutik. Taakkulu ingerlaarfigissavaat maanngaanniit Inussuup nuuani puttaqut uiagassaq uiariarlugu. Maqiffimmut Nørreskoven nalaaniittumut maqeriartik maanga kaajallakkiartussapput inga puttaqut aappaluttoq erfalasulik kaajallariarlugu. Aappassaaneeriartussallutik tassa ingerlaarfitsik marloriassavaat. Tassa piareerluinnariartulerpugut. Tusarpisiuk? Tusarpisiuk? Ullormi unammisussat kingulliit aallaannaleqaat. Tassa naliliisartut piareeriarpata aallartissavassi. Aamma pikkunarseruttortoq nuuttoorpara. Aap, piareerikannilinnguatsiarmata aqqit taaneqartut paatitik qullalaartartuugunikkit. Jens Peter Jeremiassen, Sisimiut. Karl Kleist, Nuuk. Aap. Jesper Gelsø Nielsen, Sisimiut. Aap. Miki Suluk Jensen Poulsen, Nuuk. Aap. Miki Kofod, Qaqortoq. Aap. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ja, tassa pissanganarluinnartumut unamminermut kingullermut killippugut. Unammisussat massakkut atii taakkartorneqarput. Paatitik qullartarpaat. Peqataasussatut allaqqasuni tamakkeqqanngillat ilaa, Jakob Peter? Massakkut suli tamakkeqqarpasinngillat. 12. Ja. 16-iusussaanikuugamik. En, to, tre, fire. Marluk sisamat amigaatigaavut. Ilua. Ulla Nukannguaq Enoksen oqaloqatigiitsiarakku napparsimanerarami uanilu aallarfimmi aamma ersinnani. Taava taanna peqqutaasumik aallaqataalinnginnersoq. Ja, ullumikkut unammineq kingulleq T-39 Gyldeni Tuukkaninniuttuni unammineq aallartippoq. Aallaqqut. Assa. Assa. Kinamigooq siulliussava? Ja. Uani maluginiagara siulleq ippassaq Ujarneq Tobiassen Qaqortumik imaluunniit Qernertumik qajaqarnikuuvoq. Ullumikkut aamma qaannamini allannguisimavoq. Imaassinnaavoq qaannamini oqinnerusumik maqinnissaminut suliaqarsimasoq. Uanilu aallarnerliortutut takusinnaasara aportoorput Kunuunnguaq Davidsen ippassaq nummer to-nikuusoq. Uanilu Jukkup nuata tungaanut siulliit ingerlaartut tassaagunaripput Jens Christian Davidsen taavalu Ujarneq Tobiassen. Una aallarneq assumut takanunga Inussuup nuanut ingerlaarfigisussaavoq. Ippassarlu aallaqataanngitsoornikoq aamma akornanniilluarpasilluni Hans Pavia Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Massakkut ullumikkut Jukkup nuanut ingerlaartut assigiimmik qimapput. Imminnut qanittuararsuupput. Pissanganassaaq una ingerlaarfik. 10 kilometeri sinneqalaartoq, 10,8 kilometeri maqinnertalik ukuunagu angutit qanoq piareersarfigisimassanerat. Tassa eqimasorujussuullutik aallarneq tamarmiullutik sukataarfigalugu ingerlaarpasipput. Uani isigisinnaasara malillugu siulliulluni Jukkup nuanna pivoq Jens Christian Davidsen taavalu Ujarneq Tobiassen. Tunuani malinnaalluataaqalutik Kunuunnguaq Davidsen, Sinni Tobiassen, Karl Kleist. Tassa aallarneq una sukataarfiuvoq. Pavia Lynge aamma siulliusut akornanniippoq. Pissanganassaaq nunakkut uku angutit maqittarnermi qanoq allannguisinnaassuserminnik suliaqarumaarnersut. Ja. Soorlumi aqqutissaat manissilluni qatsuumisoq. Uagut unammigatta suialuttukasinngorami qaquartitsilaalerluni massakkut tinimuua annertusilaariarami soorluuna anoraa malunnarunnaamiartortoq imaani. Pissanganassaaq maqiffik uagut aqqusaaratsigu uleruttornerani aqqusaarnikuuarput. Ukuli angutit unammilerunik, unamminermi nalaani tinikkiartornerat aqqusaartussaavaat. Imaalsinnaallunilu qeqquarisaaq aqqusaarsinnaassagaat. Taamaasilluni niullaqqissuseq, niuffissamik ikiffissamillu iluatsitsineq inissinniinnermi apeqqutaaleqatarsinnaalluni. Tassa taamaappoq aamma ukua tuukkannanniuttuummata, malittarisassat malillugu ikiorneqaqqusaanngillat. Ja. Taavalu marloriarlutik maqittussaapput. Tassa aallaqqaaramik katersuuttuusillutik aallaramik massakkut pissanganassooq una ingerlaarfissaa tassa uiarterfissami tungaannut ingerlaleruni qanoq inissikkumaarnersut. Uani Jukkup Noah uiarmassuk ersilaaraluarlutik maanngaanniit ingiallortaasut umiatsiaat nakkutilliisut ikuallaaviup tungaanut ingerlaarput. Taamaasillutik qanittumi ikuallaaviup saneqquteriarlugu tankersuit ataat saneqqullugu Stakki eqqaaveqarfitoqaq taavalu eqqaavittaaq aqqusaarlugit silammut ingerlaartussaapput. Inussuup takanani Noaarsussuaq erseqqarilluartumik Inussulik, Inussuk takanna puttaqutit marluk ujaaffissat kujataatungaatigut avaqqullugit maqiffissamut ingerlaartussaapput, taannalu aqqut marloriarlutik ingerlaartussaavaat. Maani apuuffimmi una puttaqut aappalaartumik erfalasulinnguaq uiariarlugu ingerlaarfitsik ataasiaqqittussaavaat. Unalu skærmimi takusinnaasarput Jens Christian Davidsen ingerlalluataaqaluni silammut ujaaffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Imaassinnaavoq siulersortaasoq. Uani naluara siunerani qajaqarnersoq. Aallarluaqigami Jukku Noahnut siulliulluni angunnikuugami. Pissanganarpoq ikuallaaviup ataanut tankersuillu nalaani siuttutut ingerlaarnersoq. Ja. Ippassaq Jens Christian Davidsen nummer 3-nngornikuuvoq. Aanalu maqiffissartik avaqquppaat. Assa. Ingerlaarput ukua. Ja. Soorlumi Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq siulliulluni ingerlaartoq. Tullersortigalugu Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Malugisinnaasara malillugu aamma Jens Christian qaannamini allannguisimavoq. Ippassaq Qaqortumi qajaqarpoq. Pissanganassaaq maqiffimmi qanoq. Taavalu una 11 kilometeringajak ingerlaarfissaat qanoq nukissaqarfiginerutigineraat ullumikkut angutit taakkua unammisut 2034 ukiullit. Ippassaq tamaviaaginnavillutik 5,4 kilometer ingerlaarnikuugaat aallarfimmi tikiffimmut tamaviaaginnavik. Taamaasillutik aamma ullumikkumut nukinnik aamma allannguisimasinnaalluni. Ujarneq Tobiassen. Startnummer 96. Tullersoq. Uiarfigisaa qaangerpaat ilaa. Ja. Ja. Tassa maqiffik siulleq imaluunniit. Aamma stakkeqqaaq. Tassa. Tamatumumissaa. Tankersuit qaangerikatappaat. Aap. Tassa silammut stanki ataatungaa saneqqullugu. Tullinnguutissaannarsuaq puttoqutit uiagat imaluunniit saneqqutissagaat arnat maqittarnermi naatsumoornermilu ingerlaarfigisaat. Ukua Jens Christian Davidsen Ujarneq Tobiassenilu malitsigivaat Kunuunnguaq Davidsen. Sisimiuninngaanneersoq. Taavalu una sisamaattut ingerlaartoq soorluuna Sinni Tobiasseniugunavissoq. Tassa uani uku 2034 ukiullit maqiffimmi ilaqarput arpallaqqissorujussuarnik aamma. Assersuutigisinnaavara ilimagaarama Sinni Tobiassen maqqiusseriarluni arpaannavilluni maqiffik naasinnaassagaa. Tassa. Pujoq. Illoqarfiup tungaanut illuariartuaarpoq. Ja. Qanillattoorami Pujoq suli takanani uninngaartuarami ullaaq putsuaralluni pigami kinguaattoorutaanikuuvoq Pujoq. Unnuup ilaa putsileqqinniaruni aqagu takisuumoortussaallutalu qanoq putserumaarnersoq aqagu pissanganarpoq aamma neriuppunga kinguaattoorutaanani ingattarsaarni piumaartoq. Tassa ullaaq eqqaakannernikuuara nannut maani Qaqortup kujataani ippassaanikkunni ippassarlumi nannut arfineq-pingasut naammattoorneqarsimapput. Assa. Taamaasilluni maani sillimaniarneq eqqumaffiginiarsarisarput. Nanoqariataarsinnaanera pissutigalugu pujorpat sillimaniarneq annertunerusumik eqqarsaatigisariaqalernikuuarput. Tassa paasinarpoq aamma kujataaniikkatta. Ja. Sikorsuaqartarlunilu. Suu. Ja. Uani ingerlaartuni siulliulluni ingerlaarpoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq tullersorteralugu Ujarneq Tobiassen ippassaq naatsumoornermi pissartanngornikoq. Nummer 3-tut ingerlaarpoq ippassaq tuunngorluni ingerlaarfik naammassinikuuaa Kunuunnguaq Davidsen. Soorluuna ippassaq sisamaattut malinnaasuunikoq Sinni Tobiassen. Aamma tassani inissisimasoq. Ippassaq naatsumik parrunnermi aallanngitsooqataanikoq kitigaassaarnini pisoqqutigalugu ullumikkut pissanganalaarpoq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq uani parrunnermi naammassinneriaruni sumi inissisimajumaarnersoq ullunimi tulliuttuni takisuumut aamma parrunneq ingerlattussaavaa taamaasilluni ukua aallanngitsooqataasut ippassaq aamma angusarissaartut Nukannguaq Enoksen, Jakob Poulsen, Jens Nielsen Qaqortuminngaanneersut, taavalu Lars Bo Rasmussen Qaqortoq. Taakkua aallaqataanngitsut maluginiarpara. Aqagu neriuppunga takisuumik paarrunnissamut piareersimanerujumaartut. Tassa unammeqataasussatut allattorneqarsimasuni sisamat peqataanngillat. Tassa nikittoqariasaartarpoq taamatut. Ja. Ukua kukkussagummi naqqissuarma taagulaarsinnaavakka aallartut. Tassa Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, Karl Kleist Nuuk, Jesper Galsø Nielsen Sisimiut, Miki Suluk Jensen Poulsen Nuuk, Miki Kofoed Qaqortoq, Marco Rasmussen Qaqortoq, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Pavia Lynge Nuuk, Sinni Tobiassen Nuuk, Ujarneq Tobiassen Nuuk kiisalu Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Ja. Soorlumi taakkuusut uani maqiffimmi. Taavalu uani kaajallaguffimmi kikkuunerit iluamik qulakkiivissorumaarpagut aqqutaata ingerlanerani. Saneqqualeriarpata kanunarannguaq uiartussaammata ilisarissaginnarsivugut taavalu tamarmiullutik kaajallaleriarpata qulakkiissavagut kikkorpiaat unamminersut. Tassa angutit 35-ni 49 ukiullit unammimmata. Marloriarlutik maqereerlutik, 1 time 18 minutsit atorpaat. Tassa massakkut nallersuussaqalaarsinnaagatta pissanganassapput ukua qanoq ingerlaarluartiginersut. Suu, tassa uani ippassaq angusat tikiunneqarmata misissuataapallariaratsigit angutit 20-ninngaanniit qummut ukiullit, 60-it tungaanut ukiullit, minutsi, 33 minutsiminngaanniit 34, 35 minutsit ingerlanerisimasaat inuit amerlasoorujorujussuupput taamaalillutik angutit 20-niit qummut aallaqatigiikkaluarunik eqimasorujussuartut isikkoqarlutik ingerlaarfik ingerlasimassagaluarpaat. Taamaalillutik minutsitigut naligiipajaartut amerlasoorujussuupput ippassaq angusat aallaavigalugit. Tassa taaka tikeqqammisoq takuakku ullumi angerlarlu eqqartuitsiaratta. Unammiartortut kingulliit taakami tikeqqammerput aajikkua, tassa Peter Olsenikkut ilaatigut ilaapput. Tassa peqataasussanik unammisussanik kingulliit taamaasillutik ulluni tulliuttuni unamminerni peqataasinnaanngussapput. Nuanneq, qujanaqaaq apuuttut. Aap. Tassa ilai aamma tikeraarput. Qanittumi pausernitsinni sianerfigitippunga aamma Nuumminngaanniit suligooq unamminermut malinnaapput, neriuppunga aamma aqagu apuukkumaarlutik. Tassa ullumikkut helikopteri marloriarlugu takuara. Neriunnungussanngilaq. Tassa. Suu. Agguataapallanniarsarivaat soorunami angallanneq kinguaattoorfiusoq ingerlanikuugami. Aallartut takugatsigit Jukku Noahnut eqimasoorujussuullutik tarrinnikut massakkut avissaaqqutsitilaalersimapput. Aamma paasinarpoq ukua pikkunaalupput aamma taaka tikikkaangami malerujussui aamma uani malunnalaarpoq. Jens Christian siuttuusoq nuitsiarmat malerujussuarnut aamma aqqusaarneqarpoq. Taakkulu uku qajartortut tamarmik taanna misigisimassavaat. Ukua taakat angilaartorsuugamik oqimaajaartorsuullutik. Taamaalillutik malerujussuarnut pinngortitsisarneri tupinnanngillat. Aamma aajikkugooq. Ja. Umiatsiaqqamik tikikkiartortut. Umiatsiaqqamik tikeraarput unammiat ilai, unammineq qiterpaalillartorlu kingusinaarneri uggornaraluarlutik. Tassa aqqutit taamaanneri akuerinnartariaqarnikuuagut. Aap. Ukua angutit ingerlaartut tullinnguussimasunnarsivaat eqqaavittaap nallersimariarunikku Inussuup uiaruffissap tungaanut apuussimassasut aajukulumi uiarput. Ja. Imminnut malisukaannarlutik siulersortaavoq ullumikkut Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tunuatunginnguaniilluni Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Uiaat tullissat marluk uiaapput. Pissanganassaaq uani ippassaq nummer 3-ulluni tikinnikuuvoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, taavalu pissartanngornikuulluni Ujarneq Tobiassen massakkut nummer 2-tut ingerlaartoq. Nummer 3-tut ingerlaarpoq suli taamaassaguni Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassani pissanganassaaq Kunuunnguup maqiffimmut piguni ukua siulliusut marluk qanoq qanilleriarnissaannut pilersaaruteqarnersoq. Ukulu pissanganarpoq ingerlaartuusut siulliit marluk. Imaani taamatut sukkassuseq taanna ingerlaneralugu imminut maliinnarlutik ingerlaartuusut nunami qanoq allanngueriarnissaminnik pilersaaruteqarnersoq aamma pissanganarpoq. Ippassaq takanunga maqiffimmut imaluunniit uiaruffimmut peqqannikuuvugut 17 minutsit ingerlanerani aamma ukua siuttuusut marluk aamma tamatuma missaannarluinnaq ingerlaarpaat. Tassa massakkut 19 minutsit ingerlareerput. Ja. Ja. Uani skærmikkut takusinnaasatsinni qaannat marluk uiarunnikuupput. Kittoraatilaarsimasinnaanerat Jens Christiakkut Ujarnillu. Pissanganarpoq qanoq takitigisumik ilaminni avissaaqqussimasinnaanera. Tuukkannaanniuttuni tassa ullut kingulliit unammisut eqqarsaatigalugit Sisimiormiut Nuummiullu. Taakku pissanganarpoq qanoq inissinnissaa ilaa. Ja. Tassa. Assut pissanganarpoq. Taakkunani nalinginnaanerpaanngilaq illoqarfiit taakku marluk. Taamatut pissartanngorniunnerni ajugaasoqartarneri. Ukumi ilaatigut Ilulissarmiut ukioq manna aamma ilaanngitsoortut Fritz Johansenikkut, Erninilu angusarissaartartut aamma ilaanngillat. Taamaasillutik angusarissaartartut peqataannginnerit aamma allannguinerni pilersitsisarami soorunami. Kisianni siulliit tallimat akornanniittuartarnikuupput ukua unammisut. Ullumikkut Jens Christian Davidsen uiaruffik uiareerlugu ilummut aallarnermininngaanniit suli siuttuuinnavippasilluni ingerlaarpoq. Pissanganarpoq maqiffimmi qanoq nikeriarumaarnersut. Ukua Jens Christiakkut Ujarnillu ungasissutaat nikissanani taamatut ingerlaarujoorput. Iluara ingerlaarujoornersut tamaviaarunaqimmi tamarmi tuukkannanniartuugamimmi. Una ingerlaarfik tamaaviat tamaviaarfiginnaavillugit ingerlanngikkuni arlaatigut kukkujuttuallakkuni qaangerteriaannaapput. Uanimi immakkut qajartuinnarlutik ingerlaannanngillat aammali nunakkut maqillutik ingerlaartussaapput tassanilu allannguutit sukkasoorujussuarmik pisinnaaneri ilisimavagut. Uani qaannami allannguineq malunnarpoq. Nassuuginnartumik malunnaateqartoq. Kunuunnguaq Davidsen aamma qaannami aappaa massakkut ullumikkut misilippaa. Ippassaq allamik qajaqarnikuuvoq, ullumikkullu aamma allamik qajaqarluni. Ippassaq nummer 2-tut ingerlaarnikuulluni ullumikkut nummer 3-tut ingerlaarpoq. Naluara qaannatigut taamatut inissittoqarnersoq kisianni tamaviaarnikuupput. Ippassaq ullumikkullu aamma tamaviaarlutik soorunami aamma eqqarsaatigisimasinnaavaat aqagumut nukissat sipaarnissaat qanoq aqussanerlugit. Tassa aqagu takisuumik parrutilerunik arnat qanoq ingerlariuseqassappat? Arnat taakkua T-34 ukiulli eqqarsaatigissagutsigu pissanganassaaq ullumikkut qaninngorluni ingerlaartoq Aminnguaq Mathiussen aqagu takisuumut qanoq sukataarluni periaruni Ida Nielsenimut qanoq allanngueriarsinnaanera ilimanarsinnaavoq, kisianni aamma Ida Nielsen sungiusarluarsimanini uppernarsereeramiuk taanna pigiinnarniarnissaa ilimanarsinnaalluni. Tassa arnat takisuumik marloriassapput. Suu, naatsumoorfitsik taamatut marloriassuupput. Marloriartussaavaat. Pissanganassaaq ukunani 35-ni 49-ni ukiulinni unammissutisima taakkua Angerlaq A. Olsen, Paninnguaq Olsvig, Sofia Rosa Jakobsen, taavalu Sipanta. Taakkua takisuumuulerunik qanoq allanngueriarnissaat pissanganassaaq qanoq isikkoqarumaarnersoq, ullumikkummi aamma takoqqipparput siuttuulluni aallaraluarpoq Paninnguaq. Taamaasilluni aamma takuarput maqiffimmi ikiteramik siulliusoq Angerlaq tulleriisukaannarlugu ikiterpoq. Taamaasilluni aqagu nukissanik eqqarsartariaatsinik tassami pinngorfiusinnaanera taanna pissanganarpoq qanoq ingerlakkumaarnerat. Suu, aamma soorlu massakkut maqittarluni parrunneq ingerlanneqarpoq, aqagu angutit takisuumut parrutileruni pingasoriartussaapput, paasinarpoq aamma aqagu ingerlaarfissaat sakkortuumik oqaatigineqarsinnaavoq ingerlaffiusinnaanera ilaa. Tassa pissanganarpoq pingasoriarnermi qanoq aamma qajartuinnavilluni sukkassuseq aqulluaraanni taakku siulliit pingasut ullumimut tikillugu takusagut ungasissutsit assersuutigisinnaavagut Vilhelmilu Paavialu, Paavia Tobiassenilu ingiaqatigiinnavillutik ingerlaartarput parrunnermi malisukarlutik taavalu malinnaalluarlutik siuttuusunut. Pissanganassaaq takisuumut qanoq taktikkeqarumaarneri aamma 35-ni 49-ni ukiulinni angutit aamma amerlajaaramik. Taamaasillutik takisuumoorsinnaanertik qanoq ilusilerumaarnera aamma pissanganarpoq. Suu. Ja. Ja, aajuna maqiffik tikingajalerpaat siuttuusut marluk. Suli siuttuujuarsinnarpoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tullersortaa qanoq ungasitsigilersimanerpoq Ujarneq Tobiassen. Pissanganassaaq maqiffimmi qanoq pissuseqarumaarnersut. Tassa uani maqiffimmut apuukkaanni qummukajaa sivinngaarissoq aqqusinermut qaqiniarneq nukippassuarnik atuipallannertut misinnarpoq. Taamaasilluni qaannap qanoq qimaatsiginera taavalu timip qajartortup aaqqissuussilluni pisulersuarpalersulluunniit qanoq timaata akiorsinnaatigineraa pissanganarpoq ukua unammisut marluk siulliusut. Tassa Jens Christian 2001-ernisaavoq. Taavalu Ujarneq 2004-ernisaalluni. Ukiut pingasut nikangassusaat. Taanna misilittagaqartussutip pianik. Taavalu nukinnik atuisinnaanerup ukioqqortunerulaaraluarluni aqutsilluariaruni Jens Christian imaassinnaavoq inissisimanini taanna inissisimaviginnera kisiannili una inuusuttoq Ujarneq Tobiassen. Ja. Qanoq arpalluarsinnaatinnini qanoq takutissanera pissanganarpoq. Uanimi takuarput Jens Christian Davidsen niuniarnerani sukkasoorujussuarmik niutipallariarluni qummut aallarpoq Ujarneq Tobiassen. Normu 2-nini taamatut maqiffimmi niullaqqissutsinik takutillugu siullinngoriataarpoq. Pissanganassaaq Jens Christian Davidsen maqiffimmi qanoq malinnaariapallassinnaanera, malinnaariapallassinnaanera qanoq ingerlatissanera. Aana asfaltimut pereerpoq Ujarneq Tobiassen aammalu nukiit qummut atukkani sipaakanneriarlugit asfaltimut pigami arpaannaq kangimut. Arpaannaq tamannguat. Aanalu nakkutilliaqataavoq unammeqatissaarlua Lars Bo Rasmussen. Unamminissani pivallaarnagu nakkutillit aamma paasinarpoq aaqqissuisuulluni illoqarfimmi taamatut suliassaqarnermi amigaateqalaarnermi imminut sumut inississanerluni aalajangiussimasaa aamma ataqqinarpoq. Suu. Ja. Tassa unammineriinnaanngilaq aammali saniatigut ikiuuttarassi. Suu. Paasinarluinnarpoq. Taava aamma helikopteri aallaqqippoq. Tassa silaannakkut angallanneq aallarterivissimagunarami angallassaq kinguaattoortoqangaatsiarnikuugami. Suu. Qujanavipput. Aanalu nummer 3-tut ingerlaartoq. Kununnguaq Davidsen aamma qaannami maqqiussivoq. Pissanganarpoq Kununnguaq Davidsenip taamatut kittoraateqqalaarnini nunami qanoq qanilleriapallassinnaanini qanoq ingerlakkumaarnera maannami tuaviusukaarluni qummut aallarpoq. Naatsorsuutigaara ilani siulliusut qanilleriarniarunigit tamannguat arpattariaqarpoq. Ja. Aajukulu Ujarneq Tobiassen Jens Christian Davidsenilu ikiterput aajanalu kitigaariarluni Ujarneq Tobiassen avalakkaluarluni aamma ikkarlittoorpoq. Neriuppunga qaannaminik ajoqusinngissimassasoq. Kununnguaq ilaminut siuttuusunut malinnaaniarluni arpaannaq. Assa. Aamma maqippoq. Ja. Iluaqutigisinnaavaa taamatut arparujussuarnini imaanimi aamma kissassimaarlualeraangami ilani ingerlaartut aamma angujartorsinnaaneri ingerlattarpai. Uanili tunuani aamma una sukkulaajusumik qajaqartoq. Tassaassangatinnaasarpoq Sinni Tobiassen. Ja, nummer 4-tut ingerlaarnikoq. Qajaq. Suu. Aajanalu aallarpoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Siuttutut ingerlaaraluariarluni maqiffimmi tullersortinngortoq. Tassa tassani ilimagaara Ujarnerup nukissami sipaakanneriarluni maqiffiit siuariarfigisarniarsimagunarpai. Taamaasilluni unammineq tamaat ataatsimut isigalugu aallaqqaammulli nukinnik sipaarluni, nukiit siaarlugit taamatut ajugaariarnissani suliarisimannguatsiarpaa. Startnummer 92 aamma qiussereersimavoq. Inutsiaq A. Olsen. Aanalu Ikuallaavik nallerpaa siuttunngortoq Kujarneq Tobiassen. Tassa Jukkup nuuatigut maanna saneqqulluni una ingerlaarfiusoq siullermeernini naammassissavaa aappassaaneerlunilu una ingerlaarfik kaajallaqqittussaassallugu. Gummibådimi imertitsisoqarsinnaanerluni. Aajukua maqqiussipput aamma. Qassiaallum siuna soorlu Miki Kofoediunnguatsiartoq Paavialu ingiunngikkuni. Aap. Paavia Lynge taavalu Miki Kofoed qernertumik qajaqaramik. Aanali 94, aap. Maqiffimmi asfaltimut pisimavoq Paavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Maqiffik siulleq ingerlaarlugu. Tununnguaniilluni Karl Kleist. Aamma maqiffimmi asfaltimut aqqusinermut pivoq. Aanalu maanngaanniit isigisinnaalerparput. Aallaramili tullersortutut ingerlaarnikoq siullinngorluni. Ujaffik siulleq. Ujarfissaq ujariartussallugu nuivoq. Tikikkiartorlugu nuivoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Maqiffimmi niupallannini taavalu ikillaqqinnini aqqutigalugit Jens Christianminngaanniit kittoraatipallassimavoq. Uanilu allaanngippoq paarnera sukkatsilaarsimasoq. Uani siullermeernermini ingerlaarami arriitsukujuumik ippassarninngaanniit arriinnerulaamik paarami. Tassa naatsorsuutigaara nukinnik sipaarujoorluni ingerlaarsimasinnaanera. Ippassaq una ingerlaarfik Ujarnerup ingerlaarnikuuaa 33 minutsit sinnilaarlugit. Massakkut maqinnertalerlugu 34 minutsit anguai. Taamaasilluni ingerlaarneq taanna ingerlaarfigikannerpaa. Tullersortaalluni ingerlaalernikuuvoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Ippassaq nummer 3-tut inissinnikoq ullumikkut nummer 2-tut ingerlaarpoq. Aallaqqaarami kaajallaffik maqiffiup tungaanut siulersortaanikuuvoq. Tassani naatsorsuutigaarama nukippassuit ingerlaarnermini atorsimassavai. Aajuna ingerlaarfik ataasiaqqissallugu silammut aallarpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Malitsigisaata aamma ujaaffik maani apuuffissamiittoq. Ujariarlugu aamma silammut aallassaaq ingerlaarfik ataasiaqqissallugu. Uani ingerlaarfiup ippassaq ingerlaarfiusup aappassaanik kaajallaguteqqinnerani nukiit atoqqitassat misigalugit aamma allaanerumaartarpoq. Aajunalu pingajuulluni nuivoq. Soorluuna Sinni Tobiasseniunnguatsiartoq. Nummer 4-tut ingerlaarnikoq. Massakkut nummer 3-mut inissisimalluni Jukku nuuatigut ujaaffissap tungaanut nuivoq. Nummer 4-tut ingerlaarpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Maqiffimmi allannguipallanneq. ingerlanneqarpoq. Pissanganassaarlu uani paarluni ingerlaarfissap qanoq sukataartigaluni ingerlanneqarpat. Imaassinnaavormi aqqutaata tamaat siuttuusup Jens Christian Davidsenip ingerlaarfik kingulleq nukissaqarfigilluaruniuk Ujarneq Tobiassen qanilliartorujoorsinnaagaa. Taavalu nummer 3-tut ingerlaarnikoq Kunuunnguaq Davidsen. Uani ingerlaarnermi qanittunnguugamiuk Sinni Tobiassen. Aap. Dommerininngaanniit ikiorserneqalaaraluaruni aap paasinilerpasipput. Maanga dommereqarfimmut allakkiartuaarunaraluaramik paasinilerlutik una Puttaqut uiaaffissartik ornippaat. Ja, nummer 3-ulluni ingerlaartoq Sinni Tobiassen. Inuusuttuni 18-19 ukiulinni unammeqataasussaagaluarpoq. Kisiannili qinnuteqarluni 29-34 ukiulinni unammivoq. Piginnaasaa ajorpasinngeqaat aammali aajuna Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aamma utoqqasaani nukarlerni unammeqataasussaagaluarluni 29-34 ukiulinni qinnuteqarluni unammeqataasoq suli siuttut pingasut sisamat akornanniippoq. Taava Jukkup Noah aamma uiarfissap tungaanut ingerlaarpaa Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aanalu uiarfissap tungaanut ingerlaarpoq Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Uani ingerlaartut nikingangaatsiarput. Aajukulu maqittarfimmut tikiussorsimasut suli maqqiussisarput. Maqiffimmi siullermi apuunnermi Marco Rasmussen. Qaqortumeersoq. Qaqortumeersoq unissimavorooq. Tassa ukua unammisut aallartinneraniit massakkut 39 minut ingerlareerput. Ja. Mikisuluk Joy Poulsen Nuumminngaanneersoq maqqiussereerluni aqqusinermut pivoq. Taannalu maqiffik ikiffiup tungaanut ingerlaariarlugu aamma maanga kaajallagaffimmut annguttussaassaaq. Aanalu aamma Inutsiaq A. Olsen ingerlaarfini ataasiaqqissallugu silammut aallarpoq. Jukkup Noah aamma ilummut qaangereerlugu maanga kaajallagaffissap tungaanut ingerlaarpoq Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Seqineq tarritsiarami nillersututut misinnarseriarluni nuisalluaqqileriarami aasiit kissappoq. Uanga seqineq uannut saqqaqqajunnaarnikuugami allaat. Illit seqinnerfigitipputit. Suu. Ja. Aanalu qajartorluni unittoq. Ja. Marco Rasmussen umiatsiamut ikisimavoq. Marco Rasmussen Qaqortuminngaanneersuuvoq. Aap. Ja. Arlaannik peqquteqarsimassaaq kisianni inuttaa ajorpasinngilaq. Aamma qajartornermi qajaq apeqqutaalluinnarluni inuttaminut tulluanngijallalaarsimagaangami inuttaata nissutigut kakillaalunnerit, toqusoornerit, nukit qilusooqqajaanerit, tamakkua saqqummertarami aamma. Aanalu Pavia Lynge ingerlaarfini 5,4 kilometeriusoq ingerlaarfigeqqissallugu uiaappoq. Malitsigivaa Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Taavalu Kaalip malitsigalugu Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa ilaatigut Tunuanilu aamma isigisinnaalerparput Jukkup Noah ujareerlugu Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanneersoq. Una ungasialaarami Jukkup Noahta ilumut pallikkiartornerani ingerlaartuusoq. Jukkup Noah immaqa assitatsigut qanillinerulaarsinnaagaanni. Kisianni soorlu startnummer 97, naamik, 87. Miki Kofoed taannaassannguatsiarpoq. Ukioq manna aamma unammersuarnermi misileereersoq. Assini isigisinnaasatsinni Jens Christian Davidsen ingerlaarneq ataaseq sukkassuseq taanna ingerlaarneq aalluppaa soorunami angusarissaarnissani tamaat sukataartarami aamma Jens Christian. Aanalu. Uiaappoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Ingerlaarfiusoq 5,4 kilometeriusoq aamma ataasiaqqissallugu. Tunuani pissanganarpoq. Qanilleriaqqissinnaaneraa Karl Kleist tunuaniippummi Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Ukioq mannalu aamma misiliisoq, unammersuarnermi misiliisoq Jesper Karlsø Nielsen uiaaffissaa aamma uiarpaa. Jesper aamma ingerlalluartukasiuvoq ilaa. Suu. Ja. Uiarpallaanngilaq. Unamminissami tungaanut tassa ikaneerujoortuartoq maluginiarpara. Suu. Qaannani aamma naammasseqqammeramiuk qaannani. Ja. Taamaasilluni suliassartaqalaannguartoq. Unammersuarnissaminut annguttuuilillarlunilu qaannani naammassinikuugamiuk. Torrak. Suliarillattaartaramiuk maani. Tassa unamminissaminut piareersarlugu. Ja. Miki Kofoed uiaaffissami tungaanut ingerlaarpoq. Soorlumi tamakkiliivissut ilaa. Ukua siulleq, maqinneq siulleq ingerlaarfigereerpaat. Aap. Sanguniarsarami. Ja. Ukua imminnut qanittuarannguupput misileereertut Jesper Karlsø Nielsen taavalu Miki Kofoed. Aajukua malisukaannarput imminnut ippassaq aamma naatsumut paarrunnermi qanittunnguullutik. Maanga apuuffimmut aamma apuunnikuupput. Ja, ukua umiatsiaaqqaminngaanniit assilisat. Ja. Kaajallaguffimmi nummer 3-tut inissisimanikoq Sinni Tobiassen. Kunuunnguaq Davidsenip saneqqutseqqissimavaa. Naatsorsuutiginarsivorlu nummer 3-tut ingerlaartoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersuusoq. Siulliilli marluk imminnut ungaserujussuaraat Tasiilammut ingerlaarput. Siuttunngornikuuvoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tullersortaalluni massakkumut Jens Peter, naamik, Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa minutsit 46 ingerlareerput. Ukua unammisut naammassippata tassa ullumikkumut pisussat tamarmik naammassineqassapput tassa. Akissarsititsisoqassanngilaq ullumikkut. Aaqqissuisunut paasiniaatsiarama tassa taamatut paasitinneqarpunga ullumikkuussanngitsoq, taama paasinarpoq aqagu takisuumik parruttoqartussaavoq. Uku unammisussat unammisullu aqagumut nukissaminnik katersisariaqassapput. Pujoq tulanngujoortuaraluarluni. Soorluuna Inussuk suli ilummut nallernagu takanani uninngarujoortoq. Neriuppunga uku unammisut tamarmik aputereeriarpataluunniit Pujoq pulaniaruni pulajumaartoq. Maanngaanniit takusinnaasarput malillugu qaqqatigut ilummut appakaatillattaaleqqagami Pujoq. Qaqqani apparsaarluni anngutillattaalerami. Neriuppunga unammisut ukua imminnut avissaaqquttuussimaneri sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ajunngitsumik tamarmik apukkumaartut. Uniinnarsimalluni apuuttiartortoq arlaat ikiorsinnaaguniuk. Aap, aanalu. Umiatsiaararsortut apuutilerpaat Marco Rasmussen. Unamminerminngaanniit uniinnarnikoq. Inutsiaq A. Olsen silammut ingerlaartoq assitigut takusinnaavarput. Nuanniippoq taanna aamma inuusuttuaraallunili, tassami meeraallunili qajartortartuugami. Paartariaasiit aamma taannaannavik. Suu. Ingerlaartarneq aalluterujoortarpaa. Inutsiap arnaa ullumi oqamisaarpoq, peqqippallaanngitsoq. Aap. Kisianni peqataavoq. Aap. Ja. Siuttuulluni ingerlaartuusoq. Soorluuna aamma nukinnik sipaakannerluni ingerlaarujoortoq. Ippassaq naatsumik paarrunnermik arriinnerulaalaannguamik paarnini ingerlappaa Ujarneq Tobiassen. Aqagu tikisumik paarrunnissaminut nukinnik aamma sipaarsinnaanera ilimanarluinnarpoq. Tassa pissanganissaaq Jens Christian Davidsen kittoraateqqanini Ujarnermut qanoq massakkumut aaqqiissuteqarfigisimasinnaanera silammut ingerlaarnermi assumut ingerlaarnermi qanilleriarsinnaanini aallussimanera pissanganarpoq uiaaffissap tungaanut qanoq imminnut kittoraasimatiginerat qanoq annertutiginersoq pissanganissaaq. Ujarukkiartussalluni. Ja, tassa. Aanalu aamma tikilerpoq taaka aappaluttoq. Aqagu pissanganassuup sila ullaap tungaani qanoq issanersoq. Suu. Meeqqat siulliullutik unammisaramik taamaattumik soorlu ullaaq manna kinguaattoorfiulaarami neriussuugut aqagu pilersaarutit malillugit aallartittoqarsinnaasoq. Aap. Jukkup Noah uiareerlugu kaajallaguffik qiterpaarpaa Miki Suluk J. Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Ja, tassa. Ja. Taamaasillutik Miki Suluk uiartereerpat. Ila, uiartereerpat ukua siulliit. Aap, unammisut tamarmik saneqqutereersimalissapput taava. Ja. Taamaappasippoq. Umiatsiaminngaanniit uku siuttut sumummi takillippat. Miki Suluk Jensen Poulsen Nuummeersuuvoq. Miki Suluk J. Jensen Poulsen. Ja. Isiginneqatigilluinnarpara uagut angutikullaaqqat 100 kilo sinnillit ingerlaaleraangatta aamma nukippassuit atortaratsigit uumalu 5,4 kilometer kaajallaqqinnissaa ingerlaassallugu aallarpoq. Tassa 51 minutsit ingerlareerput. Siullerninngaanniit 34 minutsit Maanga Kaaja Allaguffimmi apuuttuninngaanniit kingulliinerungaatsiarpoq Miki Suluk. Tassani apeqqutaalluinnarsoraara imaassinnaavoq niuterneq maqinnerlu ikiternerlu, imaattoq qanoq eqqissilluni ingerlassimasinnaavai. Aajuna Hans Peter Jeremiassen taakamaasi malissui aqqusaarnerani soorlu sangorulaarluni aaqqiiniarsarisoq. Malunnartarami qaannat ingerlaarnerminni sangoruleraangamik saamia talerpiatungaaluunniit tamaviaarnerorpasileraangat tassa imaallisarami sangorunneq ingerlanneqartoq. Tassanilu nukippassuit aamma atorneqartoorsinnaasarput sangorunnermi illuaniinnaq tamaviaartutut misigineq illualu tamaviaaqataannginnerani nukippassuit aamma atorneqartoortarlutik. Tassa ullumikkut ukua taakat tikillattaargamik. Siorna Ilulissani soorunami umiatsiaararsortut amerlagamik aamma angallattoqangaatsiartarpoq. Maani tassa unammiffiusup tikittarfiata nalaa ilaasartaatinut talittarfiugami aamma. Tassa taamaakkamik uku taakat tikillattaapput. Aajuna Inussuk kaajallaffiusoq Nuaarsuk takanna kaajallaffiusumi uiaappai puttaqutit marluusut. Ujarneq Tobiassen siulliunini suli ingerlatiinnarlugu. Assimilu takusinnaavarput Miki Kofod silammut ingerlaartoq. Umiatsiaararsortut nakkutilliisuat kummiporujusoq. Arlaannik suliaqarsimanngoratsiarluni malinnaaniaqqilluni aamma silammut aallartut maanngaanniit isigisinnaavarput. Ujarneq ilummut maanga imaluunniit maqiffiup tungaanut ilummut aallareernikuuvoq. Soorluuna Paarnini ippassaq ingerlassimasani sukkassuseq tassami akuttoqatigissaartoq ingerlakkaa. Aamma kaassalisaarujoornermi qajaq malinnut ikkulluariaraangami Paarneq oqilisuusutut ittarpoq, taamaalilluni ingerlaariaaseq naneqarsinnaasarluni ilummut kaassalillattaarnermi. Pissanganassaaq qanoq Ujarnerup kittoraassimasinnaanera unammisamininngaanniit qanoq annertutigiumaarnersoq, tassami maani kaajallaguffimmi takissuseq annertoorujussuanngitsoq takunikuuarput, kisiannili uani assini soorluuna kittoraanneq takinerulaalersimannguatsiartoq. Uani aqqutip sinnerani pissanganassaaq Kunuunnguaq Davidsen taavalu Sinni Tobiassen tulliulluni ingerlaartuusumut qanilleriarnissartik ikioqatigiiffigisimasinnaaneraat immaqaluunniit takoreerparpummi Sinni siulliulaaraluartoq Kunuunnguup saneqquteqqinnikuuaa, taamaalilluni pissanganassaaq kaajallaffik kingullermi Kunuunnguaq qanoq sukataartigisimanini aalluteriaruniuk Jens Christianimut qanoq qanilleriarsimatiginera pissanganassaaq malinnaanissatsinnut. Aajuna ingerlaarfimmi imerusulluni nalunaarsimasoq Jens Christian Davidsen. Aamma akunnattoorfigeriarami unitsiinnannguatsiarpaa. Ingerlaarfimmi oqqumut ingerlaarnermi silammut ingerlaariarluni ilummut aallarnermi anoraaruttutut misiginarsigaangat qilannerujussuaq aamma saqqummertarami. Ingammik assumut sukataaginnavilluni ingerlaarsimagaanni oqqumuulernermi malunnarsisarami sunaaffa qilattorujussuanngorsimalluni. Ja, paasinarpoq. Suu. Tassa maqiffissap tungaanut umiatsiaminngaanniit assiliisut naapertorlugit takusinnaavara tassa tungaanut ingerlaarujoorput uku siulliit. Taava tassanngaanniit apuukkiartulissapput uku siulliit. Jens Christian Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Aallaqqaarnermini paarneq taannaannavik ingerlaneralugu aamma ingerlaarpoq. Uani ingerlaarnermi misigisaq, ilimagisinnaasara misigissuseq aamma qinngarnalaassannguatsiarpoq Jens Christian Davidsen. Apuuffimmut siulliulluni tikiutissaguni Kunuunnguaq Davidsenimut angaaminut ajugaassaguni aamma siullermeerluni misigissagamiuk. Pissanganaq. Pissanganassaaq. Qanoq angaavata tigussanera aamma. Tassami misigissutsitigut aamma unammiuaalaarneq ileqqorigamikku ilaqutariigaanni taanna. 95, uiagassaq kingulleq uiarpallakkaa. Una maqiffik tikilersimannguatsiaramikku assitigut takusinnaalerparput. Massakkumut siuttuusoq Ujarneq Tobiassen maqiffik tikikkaluttuinnarlugu ingerlaarsimavoq. Aap, aajunalu. Soorlumi una kittoraanneq tallilaannguarsimasoq. Silammut ingerlaarnermi. Jens Christian Davidsen ingerlaarnermini maanna sanaqqukkamik ujarnermut qaninnerulaanngoraluarami. Kaajallaguffiup naggataasup ingerlannerani kittoraatilaarsimavoq. Kingulliulluni ingerlaartuusoq Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq silammut ingerlaarpoq. Aanalu nakutilliisup Gummibådip maanngaanniit tamannguaq malinnikuuaa tikissimallugulu. Qujanavittarput taamatut nakutilliisut agguataaqqinnaarlutik qajartortunut qanillisarlutik. Ikioqatigiittarnerat sillimaniarneq annerpaaffinnissaaniitittaramikku aamma nakutilliisut. Unammisuulluni toqqissisimanassaaq aamma. Suu. Ja. Toqqissisimanermik pilersitsisarput ingammik avissaaqqinermi. Soorlu siulliulluni ingerlaarnermi immaqaluunniit siulliit ungasillisimanerini taavalu kingulliit kataakkaanni qeqqanipajaaq inissisimalluni kisimiivinnermi. Avatangiiseq qajartortut siunerani tunuanilu takussaasut kisiannilu sanineqarluni umiatsiamik tassa ingerlaarnissami qanorsuaq nukissani aamma tunisisarput taamatut nakutilliisut. Eqqaani toqqissisimatitsisarput. Ujarneq Tobiassen maqiffissamut tikiutiligippoq. Ukua eqqaallattaalikkakka avatitsinni, kujatitsinni iluliissat sikualugit amerliartulaarneri akulikilliartorput. Aa, qiviaqqajaannarsisoorput. Neriuppunga anori allamulluunniit saqilaarumaartoq qanoq tusitsiartuinnarani. Ilaa. Tassa ullaaq meeqqat una 13-14 ukiullit unamminerani malinnaajartortut ullaaq utaqqimaartuariarlutik takkussuukkamik meeqqeriveqarfiit meeqqat illersuisut inequnaaloqaat takusaasut. Suu, ullaaq manna takuakka Kangaanniit ammut qiviallattaagama. Tassa inequnartorujussuusarput, meeqqerivimmiut aamma malunnartartut tassa qanoq unammersuarneranni malinnaajarartaramik. Suu. Aniutigalutik paarsisutik ilagalugit. Ullut ila isiginnaartut amerlisarlutillu ikilisarput. Ullumi anorsarissimmat seqinerlu nuissanut tarrilluni inillertitaalermat aamma inuerutimisut malunnarpoq, kisianni kissaqqeriarmat aamma isiginnaartut inuaqarpalaarput. Massakkut nalunaaqutaq 19.52. 1 time 3 minutsit, 4 minutsit ingerlareerput. Aajunalu Ujarneq. Ja. Tobiassen. Niullaqqissuseq. Tassa. Maqqiusseriarluni. Suliluunniit tulannani tassa qangaammalli. Qangaammalli niueriarami. Aammalu niuniariutaa siulliugaluarluni qulakkeerinninniarluni tuajusukaarluni qummut ingerlavoq. Una inissisimaneq pigiinnassaguniuk asfaltimut periarluni maqiffik arpalluni ingerlatissagaa ilimanarpoq. Aammali ataataata oqarfigisimasinnaavaa ungasipput nukissatit sipaarniakkit. Aamma qajartorluni taamatut oqqumoornermi qilanneq saqqummeraangat imerusunnarsisarami. Aammi. Tassa. Qaseersilaariarluni, imilaariarluni arpalluni aallarpoq. Tassa. Allaanngilarluunniit maqinngitsoq. Arpalluataangaarami. Ilumut. Nukik. Suu. Taamatut unammeriaasia assut nuannarivara. Aqoqqissaarlugu unamminini. Taamatut imerusunnini qaangeqqaarlugu. Isumageqqaarluni. Suu. Suu. Tassa tininnikuugami ukua. Quajaatit assut nuisimapput. Aajuna ikiterfissamut apuuppoq Ujarneq Tobiassen. Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq maqqiussilluni aallarpoq. Tassa unnuk manna maqittarluni parrunnermi Ukua massakkut unammisut tuukkannanniuttuupput. Aajuna Ujarneq Tobiassen. Ujarneq Tobiassen ikiterpoq. Tassa malittarisassani allaqqavoq maqittarnermi, ikinermi niunermilu qanoq iliortoqarsinnaanera. Kitigartussaavoq Qajaq. Ingerlataasoq. Maqilernermi Akuelisaq peersimagaanni. Kitigaqqaarlugu ingerlaqqinneq pisussaavoq. Ja, tassa siuttuunini illersorniarlugu arpataareerluni. Qaannamini ikivoq. Taamaalilluni tankersuit ataaninngaanniit ikuallaavi saneqqullugu. Jukkup Noah. Una. Erniinnannguaq. Erniinnannguaq nuissavaa. Maanngaanniit umiatsiaq. Aajuna siulersortaasoq. Takusinnaalerparput. Erfalasua, erfattoq. Ilummut ingerlaarujoortoq. Siulersortiginnguatsiaassoq. Nuereernikuuvoq. Niende sal. Containerit portunersaanni. Kunuunnguaq Davidsen. Maqiffimmut pingajulluni tikittoq. Pissanganarpoq. Sinni Tobiassen. Sumiinnersoq. Tassami maqiffik siullermi Kunuunnguaq saneqqunnikuuaa Sinniip. Massakkullu imaatigut ingerlaarnermi Kunuunnguup Sinni kataqqinnikuuaa. Kunuunnguullu maqinnermini anguniartariaqassavaa Sinniimut qaangerteqqinnani maqiffik anigorniassallugu. Kunuunnguaq Davidsen maqissuataaleruttortoq. Umiatsiaaraq siulersortaasoq. Maanngaanniit takusinnaalerparput. Taamaasilluta ukioq manna maqittarluni parrunnermi pissartaasussaq nuingajalersoq aamma ilimanarsivoq. Tassa 1 time, 10 minutsit ingerlarapput. Tuukkanniuttuni maqittarlugu parrorluni. Siuttuulluni Ujukkup Noah tikilluinnalerpaa Ujarneq Tobiassen Nuuk. Qiimmassaapput soorunami. Ja. Ippassaq. Nuivoq. Pissartaanini ingerlateqqillugu aamma ullumikkut pissartatut imminut taasinnaassaaq ajunngitsumik tikeriaruni. Tassa Tobiassennikkut uku unammisut pissatsikkaluttuinnarput ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit. Ja. Nuannarisarpara aamma Pavia peqataasaleqqaarami. Pavia Tobiassen peqataasaleqqaarami kinngusaarnerinnavik pikkoriffigalugu pisarnikuuvoq. Kisiannili ukiuni kingullerni arlalialunngortuni aamma parrunnermi sukalaleraluttuinnarluni kisianni aamma siulittut ilagisalerpaat. Tassa aatsaannguaq maqittarfimmi ernini imerteriarlugu tassa tusaasinnaalerpara tikittarfimmukareersimasoq. Suu. Nipaa ilisarnarpoq ilaa. Tassa. Ja, qiimmassaassapput. Nilliarujussuarnissaajaasut ilimanarsinnaavoq. Tassa. Aamma oqaloqatigitsiarakku. Taamatut Kinguaariit ingerlateqqinnerani taamatut angusarissaarneq assut isumaqarterujussuaramiuk aamma. Qiimmassaapput, nuan. Ja. Ukioq manna 20.9.34 ukiulinni pissartanngorluni tikikkaluttuarpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Timersoqatigiit TV kattaffianit tuukkannassalluni ingerlaarfik 10,8 kilometer marlunnik maqinnertalik ingerlaareerlugu tikippoq. Aanalu apuuppoq. Maqittarlugu paqqunnarmi tuukannanniuttuni angutini 20.9.34 ukiulinni pissartanngorluni Ujarneq Tobiassen Nuuk. Ja. Ataataata aqaannaqaa. Immaqa tukkataassooq aamma. Ila, ippassaq. Præmiasinermi tukkataartut aamma takuarput. Assorsuaq tukkataallaqqippoq. Ingerlaarluni. Ja. Nuivoq. Ujukkut. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ilummut. Pillutereerpaa, apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq, ukioq manna maqittarluni paqqunnermi nummer to-tut inississalluni. Jens Christian Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Ukiuni kingullerni aamma sukaluleriartortutut taaneqarsinnaasoq. Eqqaalaarusussinnaavara ukioq manna tapersersorniarlugu aamma paasiunnikuuara. Aajuku tunissutisiani aamma atorlugit ingerlaarsuataarpoq. Nuan, torrak. Tassa ukua angutit inersimasut 20.9.34 ukiullit tassa pissartanngorpoq Ujarneq Tobiassen 1 time 12 minutsit sinnilaannguarlugit atorlugit. Massakkullu tassa Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq. Qiimmassaasorpassuarnit, qiimmassarneqaatigaluni tikikkiartorpoq. Jens Christian Davidsen ukioq manna 20.9.34 ukiulinni tuukannanniuttuni nummer to-tut tikippoq. Tikilluinnarpaluppaat imminnut ungasigatik Kunuunnguaq Davidsen aamma Sinni Tobiassen. Tupinnanngitsumik assorujussuaq. Aanalu nuannaarpasippoq. Ja. Tuukannanniuttuni nummer to-nngorluni Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ja, tassa maannamut oqaatigisinnaanngoreerpagut. Pissartanngorpoq Ujarneq Tobiassen. Nummer to-ulluni Jens Christian Davidsen. Soorlumi Kunuunnguaq Davidsen, ja. Sisimiut. Aakannalu maqiffik. Maqiffimmi anguteqqinnani. Jukkup nummer to nuivoq Kunuunnguaq Davidsen. Kisiannili aamma nujoqatigivaa maqittarnermi siullermeernermi angusisini Sinni Tobiassen. Sanileriikannerput imminnut maliinnarlutik. Taakku Kunuunnguaq Davidsen. Pissanganarpoq. Kinguninnguani Sinni Tobiassen. Kina siulliulluni tikikkumaarnersoq. Nummer tre. Naatsorsuutiginarsivoq maqiffimmi Sinni arpassuataarsimassaaq. Angumeqqunniarsarisimassaaq. Angumeqqunniarsarigaluarluni. Suu. Kisiannili aamma naatsorsuutigaara Kunuunnguaq Davidsen arpassuataarsimassasoq Sinniiminngaanniit anguteqqikkusugani. Suu, siullermik maqinnermi aamma Kunuunnguaq Davidsen arpattupilussuuvoq. Ila. Tassa tikikkiartorput. Qaqortup saava innukkiartorpoq. Aa, nuan. Tikittussat tikilluarnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Ulloq takisooq. Unammiffiusoq naammassingajalerpoq. Pissanganat ukua. Ukua misigissusaat tamaviaarnerat malugisivara. Uagummi aamma apuunniukkatta pikkunaqisoq. Suu. Pissangatitsileraluarpusi aamma ilissi nuannersumik. Kisiannili ukioq manna tuukkannanniuttuni nummer tre-tut apuutissalluni Tikisartorpoq Kunuunnguaq Davidsen. Tunuatunnguaniilluni Sinni Tobiassen. Nuannerpoq inuusuttuninngaanniit tuukkannanniuttunik qinnuteqartoq taavalu utoqqasaaniit nukarlerniit. Tuukkannanniuttunik qinnuteqartoq. Apuunniuttut. Ilumut nuanneq. Suu. Tassa apuuppoq Kunuunnguaq Davidsen nummer 3-nngorluni, 4-nngorluni Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneerpoq. Ja. Ingerlaarneq allanngorarfiuvoq tamani. Ukua siulliit sisamat tikinnerani Jens Christian Davidsen siuttuutsiarnikuuvoq. Ujarneq Tobiassen siuttunngorluni. Taavalu Sinni Tobiassen aamma pingajutut inissisimaleraluarnikuuvoq. Kunuunnguaq Davidsenilu aamma aallarneq pingajuattut ingerlaarfigeriarlugu nummer 4-lluni ingerlaarfik atutsiarnikuuaa. Unammiffiuvoq nuannersumik. Taamaappoq. Pissanganartoqaannavippoq ullumikkut unamminermi, tassa oqaatigisinnaavara, angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit unammimmata tassa pissartanngortoq Vilhelm Egede 1 time 18 minutsit sinnilaannguarlugit ingerlaarpoq. Taavalu ukua tuukkannanniuttut 20-34 ukiullit tassani pissartanngortoq Ujarneq Tobiassenip 1 time 12 minut sinnilaannguarlugit atorpai. Tassa 6 minutsit missaanni ilaanni kingasoqarpoq, aamma uku tuukkannanniuttuugamik sukataarnerupput. Suu. Kisianni Ujukkut nuivoq, startnummer 92, Inutsiaq Una aallarneq. Ilulissat. Katiguffiusoq aallarnerminni assut tamaviaarami taamaalilluni. Tamaviaarnermik aamma pilersitsinnguatsiarami. Suu. Ullumikkut aamma Jens Christian Davidsen aallarami assut sukkagami silammut. Maqiffiup tungaanut ingerlaarnera sukkasoorujussuarmik ingerlakkamiuk. Taamaalilluni malinnaasut aamma tamaviaarnermik peqalersissimannguatsiaramik. Suu. Femminngortussaq 20-34 ukiulinni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Tikisartorpoq. Tassalu aana tikikkiartorpoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Ajunngeqaaq Ilulissaninngaanniit taamatut takoqqillugu top 5 anguneqarsinnaasoq aamma. Imminut kittoraatilaarsimaneq malunnarpoq. Aanalu tikikkaluttuarpoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Inutsiaq A. Olsen. Malunnarpoq aamma paartariaasia assut ilalisartoq. Tassa. Suu, Angerlaq A. Olsenikkut. Ja. Hans Christian Olsenillu. Tassalu apuulluinnarpoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Akulerulluagaariarami immikkuullarissumik paartariaaseqarpoq. Ilumut suu. Taamaalilluni apuuppoq. Immaqa tulleriinnerit taaqqilaarsinnaavakka. Tassa angutit inersimasut 20-34 ukiullit maqittarlutik parrunneranni pissartatut imminut taasinnaanngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq. Nummer 2-nngorluni Sisimiuninngaanneersoq Jens Christian Davidsen. Nummer 3-nngorluni aamma Sisimiuninngaanneersoq Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 4-nngorpoq Sinni Tobiassen Nuummeersoq. Nummer 5 aatsaaqqinnaaq takusarput tassaavoq Inutsiaq A. Olsen. Tassa ukua peqataasut sinneruttut naapertorlugit suli arfinillit amigaatigivavut. Taava umiatsiaat arsartuniit naluara assini takusaqarsinnaanersugut killiffii paasilaarniassagatsigit. Soorlumi tullii Maqitfik naammassillugu ingerlaakannilersimassasut. Ilaatigut Maqiffik aatsaat tikilerlugu pisoqarsimanngikkuni. Ukua pissanganarpoq aamma Miki Kofoed taavalu Jesper Karlsø Nielsen misileeqqaartut. Maqittarnermi siulliulaarnikuuvoq Jesper. Uani tikiffimmi tikinniussinnaanerat qanoq inissisimanersoq pissanganarpoq. Ujukkuk Noah tikilluinnarpaa, startnummer 94, misiliisuulluni Pavia aamma Lynge, Nuuk. Aatsaat misiliisooqammik naammattuulluni imminnut unammikujulaarnerit nuannersut aamma ingerlasaramik. Aap, aana. Jukkup Noahtigut nuangaliippoq. Ingerlaartoq. Pavia Lynge. Pavia Lynge aamma maqittarnermi angusaa ajorpallaanngilaq. Pavia Lynge, Nuuk. Nuummersuuvoq. 2003-mi saalluni. Massakkut nalunaaqutaq 20.12. Uku aallaqqaarneranniit 1 time 24 minutsit ingerlareerput. Unnuk manna unamminerit kingullersaat ingerlanneqarpoq. Akissarsititsisoqassanngilaq ullumikkut, aqagu aamma takisuumut parrunnerit ingerlanneqartussaapput arnani angutinilu. Taamaattumik pissanganassaaq aqagu ullaakkut sila qanorikkumaarnersoq, tassani alaatsinaaqqissaassavarput kinguaattoortoqarnersoq imaluunniit pilersaarutit malillugu ingerlasoqarnersoq. Pujoq aamma apeqqutaasarami. Kisianni missiliukannersinnaagunarparput uagut aallakaatitsinissarput. Ilimanaateqarsinnaavoq immaqa nalunaaqutaq ataatsimut sioqqulluguluunniit aallartissinnaassasugut. Ujukkuk Noah tikilluinnarpaluppaa, Karl Kleist, Nuuk. Siorna eqqaamaniarpara siornaajunngikkunik Pavia Lynge. Taaka nuivoq Karl Karl Kleistimut ajorsartarnikuusoq. Massakkullu maqittarnermi unamminermi Pavia Lynge Karl Kleistimut ajugaavoq. Taamaasilluni siuariaateqarsimanera malunnarpoq. Naak sangerukkaluarluni. Aanalu tikilluinnalerpoq. Suli apuunniarsarivoq. Pavia Lynge, Nuuk. Sangeruttoorluni kanngernarsinnaasarami. Tassa aamma isikkoqarpoq ilaa. Ingammik sanguttoorluarneqaannavileqqalluni. Nukipparparpassuit tassani tiguneqapallattarami. Ja, taamaasilluni apuuppoq Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Aakakkua Karl Kleist malittai aamma Nuunnguakkut nuipput. Aanalu tikiffissap tungaanut ingerlaarpoq Karl Kleist. Ja, Jesper Karlsø Nielsen. Taavalu Hans Peter Jeremiassen. Tassaagunartut Jens Peter Jeremiassen. Aamma ilummut aallarput. Misileerneqartuni Miki Kofoed taavalu Jesper Karlsø Nielsenikkunni. Aammalu Jesper Karlsø Nielsen. Misileerneqartuni ukiormanna. Qaneqalutik. Ajugaavoq. Maqittarnermi. Aanalu tikikkaluttuarpoq Karl Kleist, Nuuk. Siornatigut Karl Kleist unammersuarnerup nalaani apuuttarnikuuvoq qaqortumaarluni. Tassa inuuissiortarami unammersuarnerup nalaani. Tassa maluginiarpara tassa siorna inuuissiortaallat taasaratsigit aamma. Aajuna. Kingornatunnguani imminnut ungasigatik Jesper Kielsen Nielsen aamma Hans Peter Jeremiassen. Inuuissiortunik pilluaqqussisaratta aamma. Soorlu ukioq manna nipaannerusugut tassuuna tungaatigut. Aap. Oqartoqassapput qujarutikuttuussuagut. Ja. Aallaqqaarnerani pissangagalaarnikuusara ullumikkut qanoq inissikkumaarnerani. Hans Peter Jeremiassen. Aajuna tikisartorpoq. Jesper Karlsøe malillugu. Jesper Søe-nngortussaassaaq. Ujukkut taava Noah tikilluinnarpaluppaa. Hans Peter Ortunnarluni. Miki Kofod. Qarnaqisuni ippassaq naatsumik parrunnermi takunngitsoornikuugatsigu. Aanalu tikilluinnalerpoq. Taamaalilluta ullumikkut takuarput sumi inissisimakannersinnaanersoq. Nielsen, Sisimiut. Kingornatunnguani Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Taakkalu Jesper nuivoq. Karlsøe Nielsen. Miki Kofod, Qaqortoq. Jesper apuuppoq. Misileernaarnermi, maqittarnermi tikippoq. Kiisalu Hans Peter Jeremiassen. Hans Peter Jeremiassen tullersartiginnarlugu aamma tikittoq. Kanna ilisarikannerpara soorlu Miki Kofodiunnguatsiartoq. Jukkup Noah ilummut qaangerlugu tikiffissap tungaanut ingerlaartoq. Tassa tamakkingajalerput ilaa. Ja. Suu. Taakkalu Miki Kofod tikereerpat soorlu. Miki Suluk, Jensen Poulsen. Kiserngoruttoq. Miki Suluk kingulliulluni uiarnikuugami. Suu. Utaqqiisaa silamik ilimasaarut. Aqagumoortoq. Juulip 16-iat. Tassa ullaarnganiit seqinnertussatut ilimasaarutigineqarpoq ulloq naapajaarlugu. Apuulluinnalerpoq Miki Kofod, Qaqortoq. Neriuppugut. Ja, neriunniarta. Aqqutissiisoq. Ja. Pujoq aamma pititsilaarami. Suu. Akiatungerput putsumik pooqqajaasaqattaarami. Taamaalilluta pissanganalaarpoq qanoq aqagu ikkumaarnersoq. Tassami seqineq ajugajuaannarpasinnginnami maani, tassami unnuakkut taarsisartorsuummat manna. Suu, assuaalu torsarpunga. Aanalu tikilluinnarpoq Miki Kofod, Qaqortoq. Ukioq manna 20.39 ukiulinni QU-mi misileqqaartoq Miki Kofod piumassuseqangaarluni aamma tikippoq. Tassa Miki Kofod Qaqortuminngaanneersuuvoq, 1998-ernisaalluni. Ippassaq aamma ilaa ingerlarsorpoq. Suu. Nuanneq aamma tikereersoq, ilaqutaasa ammut ilassiartoraa takuara aamma tassami nuannaartoq takusinnaavara. Suu. Ja. Assorujussuaq nuannerpoq. Taamatut misiliaqaartunik Qaqortormiut Misilingaartut arlaqalaarami. Taamaalillutik apuussoriaraangata angusarissaarlutik. Ippassaq takuagut præmiasinermi qaqisinneqarmata misilingaartut ajugaasertaasa angajoqqaavi imaanut avalatsertut nalunnguffattut. Tassa perusialunneri tamakku nuannersut aamma ingerlanneqarput ippassaq. Tassa utaqqisussanngortussaavarput massakkut Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Ukioq manna Maqittarfik 10,8 kilometeriusoq marloriarluni maqinnertaqartoq. Naammassissallugu ingerlaarujoorpoq. Poulsen Maqiffimmuut apuuppallappoq. Aap, Maqiffimmunngooq apuuppoq. Immaqa angusat taaqqilaartuugukkit ila. Ja. Pappiliatigut takutitsineq ajoratta taaqqilaartarlugu ajunngilaq. Tassa angutiinersimasut 20.934 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq 1 time 12 minutsit sinnilaannguarlugit ingerlaartoq. Nummer 2-nngorpoq Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq. Nummer 3-nngorpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq. Nummer 4-nngorluni Sinni Tobiassen Nuummeersoq. Nummer 5-nngorpoq Inutsiaq A. Olsen. Tassa taakkua kisianni taangallarpakka. Uku uagut nalunaarsukkagut malillugit. Ja. Ukua unammisut tulleriusaannartumik. Arnat angutillu unamminerani nerisarfik inukisaarsimassaqaaq. Taavalu ukua angutit 20.934 ukiullit aamma malinnaaffigineqakkajuullutik maani amerlalaartumik taamaalilluta. Unnuumaasik sinnera nerisarfimmi ullormut pisimasuni oqaluasaarnerit, nuannersorsinerit, pikkunartorsisimanerit, oqaluttuaqattaartussanaasit imaaginnavissapput nuannerunaqaat. Tassa ippassaq aamma unammisoqareersorlu maluginiarpara uku unammisimasut eqqartuisut uagut aamma kalaallit ussersullaqqittuusaratta. Suu. Nuannersumik taattorillutik eqqartuisut maluginiarpakka. Aap. Ippassaq ataatsimooriaratta taamatut aamma. Ja. Miki Kofoed unammersuangaarnikoq apuukkami. Pikkorik. Kinnguvoq makillunilu. Taamatut pialuuteqarluni aamma nuannertarami. Suu. Ida aamma apuummat kingusinnerusukkut maluginiarpara ilaasa kinngoqqungaat aamma kinnguvoq aamma. Aap. Ida nuannaarpoq. Suu. Aamma eqqaasinnaavara qajartorluni, tuileqarani, atisaannaalluni, kinngulluni, qaannamik. Misigissuseq aamma tupannarsinnaagami, nuannersinnaallunilu. Aamma sungiusaataasarpoq kinngulaarluni. Nillertumut periataarluni. Aap. Arlaannik pisoqariataassappat uippallinnginnissamut sungiusaatit pitsaasut aamma ilagaat. Kinngulaarneq. Kialluunniimmi mianersuaraluaruniluunniit. Kialluunniit mianersuaraluaruniluunniit aqqusariataarsinnaagamiuk qajartortilluni kinngoriataarneq. Taava iluaqutaasarpoq ikiortissani qanillisitsilaariarluni. Misigipallak qanoq misinnarnersoq misigilaarlugu. Tassa massakkut 1 time 36 minutsit ingerlareerput tassa Mikisuluk Nuumminngaanneersoq. Tamassa maqileruttussaaq. Suu. Maanngaanniit assit takusinnaasagut malillugit Tasersuaq aamma Putsumi poorneqariartorpoq. pissanganassaaq taarsiartornera malillugu pujoq tulanniinnassanersoq. Neriuppunga ingattarsissanngitsoq. Takakkua sikorsuit seqinermi qinngorsimateriarlutik putsumik pilersitsisarnerat takussaarpasikkami. Annertujaarujussuit takanani sikut eqimattakkaarsuit inissisimaqqulukkami. DM-i naapertorlugu tassa ulluni tulliuttuni marlunni seqinnissangatinneqarpoq. Neriunniarlugu tassami aamma sila allanngoriasaarsinnaasarami. Naqitsiniisaffiit, naqitsinertuffiillu taakku aamma isumalerujuusarami. Suu. Tassa uani maqiffik ingerlaterujoorsimassavaa Mikisuluk Ivar Poulsen. Taakanngaanniit maanga minutserpassuunngillat. Ingerlaarnini naammasseriaruniuk maanga 10 minutsit missaat qaangiuppat tikissajunnarsuk. Ja, tassa Mikisuluup tikinnissaata tungaanut uagut uani ICF-itsinniit unikaallaalerpugut. Nipilersuummik akunniliisoqassappat imaluunniit assit oqaluttuartinnissaanut pikaarsaaginnariarta. Taakkalu ullumikkut apuuttussaq kingulleq nuivoq Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Tikikkaluttuarporlu Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit. Ukioq manna. Tikikkaluttuarpoq Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk, 2034 ukiulinni angutini peqataasoq. Ukioq mannalu. Apuupporlu. Tikittoq 2034 ukiulinni takuarput Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Taamaasilluta ukioq manna maqittarluni paarrunnermi unamminerit naammassipput. Unammisut tamakkersimalerput. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra. Ja. Ja. Tassa naatsukullammik eqikkaalaassagut ullumikkut unamminerit. Naatsumik nalililaassagutsigu Jakob P. Taqqaneq oqassagaluarpit? Ja, ullaaq 2 timer kinguaattoornikuuvoq taamaasilluta ukioqatigiiaat amerlilaarnikuuagut taamaasilluta 18-19 ukiullit aallarnerini inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit ilanngutilaartoornikuuvugut taamaasilluta taanna 18-ilereersimasuni aallakaatitsisussaatitaaneq avaqqutilaartoornikuuarput, taanna qujanaannarpoq immaqa aamma aappaatigut. Ilaqutariinnut malinnaasunut takussutissaq aamma amerlanerulaarput. Kisiannili pujuerami aallarteqqammiinnarlutali unamminerit tamarmik perlasiffiunngitsumik, ajutoorfiunngitsumik tamarmik naammassipput. Ilumut. Tassa ullumikkut unammineq taamaasilluni maqittarluni paarrunneq naammassineqarpoq. Aaqqissuisuniit oqaatigineqarnikuuvoq akissarsisoqassanngitsoq. Aqagumut oqaatigiinnarsinnaavarput. Qanorooq. Ja. Ja. Ja, tassa. 15.000. Tassa qiimmassaalaarnissaq aamma inissaqartariaqarpoq. Uagullu aamma aallakaatitsineq toqqaannartumik naammassilivipparput. Aqagu ullaap tungaani alaatsinaakkumaarpugut kinguaattoortoqarnersoq imaluunniit siuakannersumik ingerlasoqarnersoq. Taanna tamanna aallaavigalugu aallakaatitsinissarput tassa 18-iniit qummut ukiullit aallakaatitsiffiginissaanut toqqaannarumaarpugut. Ullumikkullu Aallakaatitsinitsinninngaanniit saninni issiaqataasoq Jakob Peter Enoksen unammeqataagaluarluni aamma saninni nassuiaaqataasinnaagavit qujanarujussuaq. Assorsuaq nersugassaavusi aamma Angerlaq A. Olsenimut qujarusuppugut, taamatut ilissi ikioqatigiillusi maani ikiuussinnaagassi. Aqagumut qilanaarpugut, tassa takisuumik paarrunneq aqagu ingerlanneqartussaassaaq, ullumikkullu qujavugut, unnullu naalluarisiuk.